Syalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP si tetap banci denga ibereken Tuhan kesempaten man banta lako ras-ras kita ersikap untuk menyongsong PA Mamre i bas minggu enda. Man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Semangat si ibereken Dibata man banta kerina, ras keleng atena e me negu-negu ras pe natang-natang kegeluhenta, gelah ngasup kita ncidahken i bas kegeluhenta ise kita selaku Mamre GBKP si tetap enda erkiniteken ras nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata. Sope ipeseh kami renungen i bas PA Mamre enda, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. Keleng atendu man kami, Tuhan, la ersibar. Seh buena perbahanenndu si mbelin si ngangkatken uga kami selaku anak-anakndu, bahkan itegu-tegundu kami i bas kekoten kami. E maka seh kami enda kami makeken kesempaten enda lako merenungkan firman Tuhan si menjadi palas perenungen i bas PA Mamre minggu enda. Ajari kal kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus kami erpengendes. Amin. Mamre kerina, sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamreta enda, erpalasken kitab 2 Korinti pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat si peteluken. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Ntah kin enda ertina ibenaken kami ka mujiken diri kami? Perlu kin kami surat pujin i bas kam nari ntah pe surat pujin si man cidahenken man bandu piga-piga kalak si debanna? Kam kap surat kami, si tersurat i bas pusuh kami, si banci ieteh dingen ioge kerina jelma. Enggo terang maka kam kap surat Kristus si isuratken arah pendahin kami. Surat e la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. La itulis i bas papan batu, tapi i bas pusuh manusia. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, si enggo iogeken kami man banta, si menjadi perenungen i bas PA Mamre minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta kekelengen kami e me kap, jadi surat Kristus. Salam mejuah-juah ras pe dame sejahtera erbahanca katawari pe i bas kita ngaloken kebenaren Kata Dibata, dame pusuhta, tenang kegeluhenta, enda me si jadi perayaken nggeluh i bas perbahanen Dibata si terbukti ras banci inanami kita. Mamre kerina, i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, tentuna sada hal ipersingeti kita erpalasken tema enda, jadi surat Kristus e, e me salah sada bentuk ntah pe wujud uga kita menyatakan i bas sikap kehidupenta, i bas perilakuta, uga kita nuduhken gambaren ntah pe sura-sura Dibata terbukti teridah inanami ras igejapken kalak si deban arah kegeluhenta. E maka tentuna i bas kemajuan jaman i bas paksa si genduari, banyak hal yang menuntut kita ndauh i bas surat ni Kristus si terbukti ras teridah i bas kegeluhenta. Megati kita ngukurken dirinta saja, mementingkan kepentingan diri kita, seh maka melala hal si ikorbanken kita i bas nuduhken jati diri kita sebagai manusia. E maka tentuna i bas PA Mamre minggu enda, ibabai kita, tentu kita harus mempertahankan identitas kita, gelah identitasta sebagai anak-anak Dibata la terjeng teridah i bas pemetehta saja ngenca, tapi terbukti di dalam perilaku kehidupan kita sebagai anak-anak Dibata si erkiniteken ras erpengendes katawari paksa pe nandangi kuasa Tuhan si negu-negu kita. Mamre kerina, sada hal ibabai kita arah kata enda, e me kap, uga kita meteh nggeluh jadi surat Kristus rikutken perikopta enda. Adi siuri, siikuti daripada kai harapen Paulus man perpulungen Korintus i bas paksa enda, e me kap, i ja i bas pelayanen Paulus lako banci nuriken kebenaren Dibata e, labo gampang manusia kerina ngalokenca. Labo kerina manusia legowo hidup dalam pemberitaan dan iubah kita alu kebenaren Kata Dibata e. Tentu lit nge enda perlawanen demi perlawanen seh makana relasi antara Paulus dan kalak Korinti enda megati kang terjadi gesekan-gesekan si erbahanca la harmonis i bas hubungan mereka. Tapi i jenda Paulus tetap menekanken erpalasken suratna, e me kap, Paulus ras teman-temanna tidak mengharapkan pujian dari manusia, baik itu dari kata-kata ataupun tulisan-tulisan yang ditulis oleh manusia melalui pujian-pujian dari surat ntah pe kata-kata yang dirangkai. Bukan itu si menjadi perayaken Paulus. Sebab adi pujin i bas manusia nari ialoken manusia, tentu membawa ataupun menggiring kehidupan manusia itu akan sombong dan tinggi hati karena mereka terlena dari pujian yang diberikan oleh manusia. Tapi nina Paulus i jenda guna ngumputi harapan si ipesehna arah suratna man perpulungen Korinti, e me kap, uga perpulungen e menjadi surat ni Kristus si kin enda bekas pendahin Paulus ras teman-temanna teridah i bas perlagu langkah perpulungen Korintus e si banci tetap ipertahankenna ras ijagana. Jadi alu bage, harapen Paulus uga makana perpulungen Korintus enda banci nggejapken pelayanan Paulus dan teman-temannya, mereka harus berakar dan bertumbuh dalam kasih Tuhan. Perpulungen e harus teridah uga ia menjaga relasi dalam hubungan baik dengan Tuhan melalui sikap kehidupan yang mereka tunjukkan, ras uga ka ia nggeluh si erga-ergan antar manusia selaku tinepa Dibata, ras menjaga hati dan pikiran, termasuk perilaku e, gelah la ia seri ras doni enda si la nandai Dibata. Jadi pengarapen Paulus man perpulungen e, e me kap, selaku perpulungen e me surat ni Kristus e, perpulungen e harus bisa menjaga wibawa daripada Kristus yang mereka terima di dalam hidupnya. Perpulungen e harus ncidahken tangkas ukur tangkas kata bahwa kai si iarapken arah pelayanan Paulus man perpulungen Korintus, teridah enda uga ia ngergaken pengajaren alu ncidahken i bas pengajaren si payo si ialokenna arah ncidahken lagu langkah si benar rikutken kebenaren Kata Dibata si ialokenna i bas kegeluhenna. E maka arah kata enda tentuna Mamre si peduaken si perlu sirenungken e me kap, Mamre GBKP suasana hidup berbeda dengan konteks kehidupan kalak Korinti ras Paulus i bas paksa enda. Amin pe kota Korintus e sebagai sentral pusat perdagangen, cukup meriah, melala tantangan jaman si kin enda menghantam kehidupan spiritualitas jemaat Korintus, tapi kita i bas paksa enda lebih dahsyat lagi tantangan jaman yang harus kita lawan dengan iman percaya kepada Tuhan. Uga Mamre GBKP tetap enda menjaga eksistensi Allah itu di dalam diri mereka dengan menjaga pengajaran yang mereka terima di dalam hidupnya. Jadi tentu arah kata enda i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Mbabai Mamre GBKP, arah perlagu langkahndu, mesikel kal kalak bengket ku bas perpulungen ni Tuhan. Arah kam bertanggung jawab nandangi jabundu, nandangi pendahinndu, nandangi keleng atendu e, mesikel kal kalak mengenal Tuhan lebih dalam lagi. E maka kam me surat ni Kristus bagi si ikataken Paulus man perpulungen Korintus. Mbabai kita seh i bas paksa enda, si inget, si evaluasilah dirita, gelahna kita mengembalikan dasar kedaulatan Allah sebagai tujuan ataupun fokus kita untuk menempatkan, memperbaiki perilaku-perilaku si payo e tetap sipertahanken, si langa payo e perlu enda sigelem ras sidalanken i bas kegeluhenta kerinana. Janah pe Mamre i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta, ogeken kami poin si pertama. Rikutken bahan PA enda, kai nari si perlu ilumbaken Mamre lako ncidahken nggeluh selaku surat ni Kristus? Si perlu silumbaken e, e me kapen tetap kita mempertahankan identitas kita sebagai pengikut Kristus, teridah terbukti i bas perlagu langkahta. Sebab adi ngerana kita soal Kata Dibata, rata-rata nge kam kerina Mamre enggo seh kal kam beluhna erbelas kerna Kata Dibata. Tapi perlu enda tetap siasah kemampuanta, sibuktiken arah perbahanenta, ras sikap kegeluhenta, termasuk kesetianta e pe perlu tetap sigelem, gelah la terjeng cakap ngenca kita erkiniteken. Tapi amin pe badai kehidupan menerpa kehidupan kita, ekonomi bangkit ataupun tidak, gagal ataupun sukses, Mamre GBKP tetap enda terteki i bas kai pe, termasuk i bas kesetianna erkiniteken man Tuhan. Enda me tetap perlu silumbaken sebagai bukti kita adalah surat ni Kristus. Bage pe penungkunen si peduaken, ikawitken i bas makeken teknologi informasi. Kai nari tole banci sipakeken guna si mehuli, lakokenlah. Kaitenna ras ku bas teknologi informasi si cukup pesat berkembang i bas paksa si genduari. Banyak hal yang boleh kita permudah pekerjaan kita dari kemajuan teknologi informasi. Ula ka erkiteken kemajuan teknologi enda, Mamre GBKP terjebak dalam hubungan yang tidak baik, si ncedai perdalanen si mehuli i bas jabundu, tapi taklukkan teknologi itu untuk hal-hal positif, termasuk pergunaken erberita arah kita memakai fasilitas TikTok, Facebook, ras si debanna. Itu salah satu sarana yang Tuhan izinkan boleh ada dalam kehidupan kita untuk membangun kinirsadanta, membangun kehadiran Dibata e tetap terbangun arah kemajuan teknologi. Jangan sempat teknologi enda erbanca hancur keluarga, hancur kinirsadanta, la kita erdame ras kalak si deban. Tapi teknologi itu adalah sebagai sarana mempermudah mengaplikasikan kehadiran Tuhan si mereken segala sesuatu yang kita butuhkan i bas ndalani kegeluhen enda. Enda me sada hal si perlu sijadiken i bas kegeluhenta, erberita erdame kita ras teman, arah teknologi banci kita mengungkapkan siapa diri kita sebagai surat ni Kristus si ngelayasi kerina, si erbanca damai sejahtera menjadi milik anak-anak Tuhan. Enda me kata Dibata si perlu silengkapi tole i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Banyak kekurangannya, tapi enda banci semakin menuju ku bas kesempurnaan adi kam pe kerina ikut menyempurnaken bahanta enda. Si kin enda itutusi ras iorati i bas kam ngikuti PA Mamre kerinana. Salam semangat, salam damai sejahtera, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajarindu kami tetap, Tuhan. Enda nuduhkensa berharga kal kami i adep-adepenNdu. La kel ateNdu ise pe bene erkiteken kinilapatuhen ras kesalahen kami. Tapi justru firman Tuhan si menjadi bahan PA Mamre enda, erbanca Mamre GBKP semakin hidup dalam iman, teridah jelas surat ni Kristus i bas kerina kegeluhen Mamre GBKP. Pengasup enda gelah terjadi, terbukti menjadi sada hal si erbanca malem ate kami nggeluh i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.